Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt micro ouvert, tadwilt tajmaɛt n JSK, tadwilt semmiwt-as akken tebɣam, tadwilt i d-ittawin ɣef leqdic dakini, ayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar i yilemẓiyen inaddalen n la JSK, akk diɣenni ayen yeɛnan akkit, ama d addal, ama d idles, ama d ayen nniḍen. Ass-agi ad nebdu avec de bonnes nouvelles, très bonnes nouvelles, di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, imi ass-agi-ni texṣer Paradou i d-iqeḍɛen la JSK 39 tneqqiḍin ar 40, teqḍeɛ-itt s yiwet tneqqiḍt i d-mazal, imi texṣer Paradou di Burǧ Buɛraṛiǧ, texṣer s yiwen yiswi ɣer ulac. Lweqt ideg diɣen l'USMA tella texṣer contre CRB deg unnar n CRB, ayakini i yeǧǧan l'USMA ur tuẓ ara ar zdat, attan avec, tesɛa kan 45 tneqqiḍin, la JSK attan 40, tezmer imahat l'occasion ad tqerreb la JSK ar zdat, l'MCO i d-itteddun, dagi deg unnar umenzu n novembre, diɣen d l'USMA i d-itteddun, dagi deg unnar umenzu n novembre, ayakini akkit d ayen imahat ad truḥ la JSK, les matchs-agi ineggura, tesɛa-ten s désavantage, bac ma tebɣa ad taẓ ar zdat, ma ḥerken kra ileɛɛaben-is, axaṭer akken teẓram, yella-d cwiya, ttruḥun ciṭuḥ, ciṭuḥ kan tineggura-yakini, acḥal ayakini ur rbiḥen ara, 5 les points sur 20 neɣ 21 points, ayakini imahat bezzaf cwiya. I d wakini i nebɣa ad t-id-nawi, ass-agi d-nawi ɣef wayakini, d acu i tettwalim, d acu les conséquences ara d-yilin aya, meɛna uqbel aya, diɣenni ad d-nawi ɣef kra isallen i yeɛnan la JSK, imi teẓram belli tebda ass-akini, tameddit-akini, ileɛɛaben serrḥen-asen yimḍebbren n la JSK akken ad ruḥen ad reyḥen azal n 4 ayyam. Surfet-iyi. Umbeɛd ad uɣalen ass n ttlata, ad uɣalen akken ad heggin timlilit n Lmuludya n Wehran, ass n 20 yebrir, mačči 20 yennayer akken t-id-nniɣ iḍelli, ɣelṭeɣ, xas mbeɛd qeɛdeɣ-t-id. Ass n 20 yebrir ara d-tili temlilit n JSK akked Lmuludya n Wehran. Nniɣ-awen, ileɛɛaben n la JSK ad awin 4 ayyam n rraḥa, ad ruḥen ad reyḥen, ad ẓren imawlan-nsen, u diɣenni ad d-uɣalen ad xedmen yiwen stage n 3 ayyam di Tegzirt, di Tegzirt, rrif lebḥer, anda xedmen yakan yiwen le stage, un mini stage, akka t-id-semman la JSK, yeffeɣ-d usali-yakini ass-akini, u yenna-d belli ha-t-a d acu ara d-yeḍrun ar zdat, umbeɛd ad heggin timlilit n l'MCO. Timlilit n l'MCO ara d-yilin ɣef 4 n tmeddit ass n 20 yebrir, akken teẓram 20 yebrir d ass symbolique, d ass umennuɣ ɣef tmaziɣt, tafsut imaziɣen, akken s-neqqar nekkni, tafsut n 80, tafsut imaziɣen, d amkan anda i d-ffɣen ladɣa les étudiants dakini di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, dinna i d-tebda la protestation, i tettawi-d ciṭuḥ, ciṭuḥ, tettawi-d izerfan, am yessawḍen tura, tura imezdaɣ n Lezzayer qqaren-d awal-nsen, ɣeḍlen aselway n tegduda, Ɛebdelɛaziz Butefliqa, akken teẓram, yedémissionné deg umkan-is, imi ur t-yeqbil ara ugdud azzayri, mbeɛd 20 n sna anda yeḥkem netta akk d wid i iqerben ɣur-s. Ihi, timlilit ad d-tili ass n 20 yebrir, c'est une journée symbolique, nettmenni ad tili d tameɣra tameqqrant dakini deg unnar umenzu n novembre, akken ad tili, ncallah, diɣenni yiwet tmeɣra tameqqrant dakini di temdint n Tizi Uzzu, ilmend n 20 yebrir akini, ideg ara d-nesmekti ad d-nesmekti tafsut imaziɣen, tafsut n 80. Ihi, d wakini i d asali amezwaru, ad nkemmel imahat, ad d-nini, ad d-nawi awal ɣef anadi-nni ileɛɛaben neɣ ixulaf, akken ɣef t-id-yenna yiwen, anadi ixulaf n waddal, neɣ la prospection des jeunes talents, ifuken ass-akini deg unnar n Tiqubbaɛin, i la catégorie U19, akken t-id-nnan ttawil n taywent n la JSK, ihi nnan-d ass-akini i tfuk anadi-akini, la prospection des jeunes talents a pris fin jeudi, donc après une ultime étape au stade Tiqubbaɛin. La prospection-akini telḥa aṭas imekwan, cinq zones i yettucin: Buɣni, Mectras, Tadmayt, Tirmitin, Tizi Raced, Larebɛa n At Yiraten, Tigzirt akked Wagnun. Tikini d imekwan anda llan les stades, rzan-d ar dinna ileɛɛaben yebɣan ad d-ikkin di la JSK, rzan-d, walan-ten yimḍebbren n la JSK, wid ixeddmen anadi-akini, walan-ten, u bla ccek xeyyren-d akka kra n wussan, imahat ad d-igen kra, ma ad d-tili temlilit tɣamsa, ad ɣ-id-inin d acu i d-ufan, ma ufan-d ayen lɛali, ma ufan-d ciṭuḥ neɣ ufan-d aṭas, amek ara tefru ar zdat. Mebla ccek, imḍebbren n la JSK ḥemmlen la transparence, nettmenni ad kemmlen akka deg ubrid n la transparence, axaṭer ulac am la transparence. Ncallah ad d-uɣalen, ad aɣ-id-inin, ad d-semlilen au moins taɣamsa, la presse en général, une conférence de presse, anda aɣ-id-inin ar wanda tessaweḍ l'opération-akini, anadi ixulaf n waddal neɣ les jeunes talents en football, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Xemsa les zones ideg i d-yella waya, donc tucin akk la wilaya, chaque zone sduklen-d tiɣiwanin, les dayra sduklen-tent-id ar dinna, ar les stades neɣ inurar n Buɣni, Mectras, Tadmayt, Tirmitin, Tizi Raced, Larebɛa n At Yiraten, Tigzirt akked Wagnun, dakini, u ɣef wayakini dɣa wid d imḍebbren n la JSK rran tajmilt i yimḍebbren n tɣiwanin-akini i d-yefkan les stades-akini, u sehlen tilufa i la JSK akken ad texdem anadi-ines. Ihi, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ɣef la JSK ass-akini. D wikini kan, xas yella yiwen n lexbar imahat nezmer ad d-nawi fell-as awal, d ayen i d-yeffɣen deg uɣmis n Compétition, Compétition i d-yewwin akken belli le rapport n yiwen délégué n match-nni i d-yellan di Lemdeyya, le rapport-ines n ṣṣeḥ ur t-qeddmen ara à la commission de discipline, neɣ ur t-walan ara, neɣ yella fell-as, u netta ihḍer-d di rapport-ines ɛla ḥsab Compétition akken t-id-tenna, bla ma tenna-d d acu la source-ines, tenna-d belli le délégué-akini iseǧǧel belli le huis clos n'a pas été respecté, lmeɛna-s la JSK ilaq ad terbeḥ lmatch-akini sur tapis vert. Donc, ayakini akkit, ma tebɣam ad d-nawi fell-as, tzemrem, akka tura attan d 9:10, tzemrem ad tebdum ad tessiwlem, wi bɣan ad d-yekki di tedwilt-akini, wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayaki akk i t-id-newwi, merḥba yes, donc asawaḍ ɣur-wen. Sya ad d-tessiwlem imahat, ad nɛeddit ɣer kra isallen nniḍen i yeɛnan tamɛict dakini di temdint n Tizi Uzzu. Asali amezwaru imahat d aheggi i tikli ara d-yilin, tikli tis sebɛa, mebla ccek ara d-yilin dakini di temdint n Tizi Uzzu, akken ad tbeddel lḥala tasertit, le système politique dagi ɣur-neɣ. Mebla ccek azekka ad d-tili temlilit nniḍen d tameqqrant, aṭas i yettheggin bac timlilit-akini ad tili imahat kter, tikli-akini ad tili kter tikliwin iɛeddan uqbel ayakini. Dɣa teffeɣ-aɣ-id imahat ṣṣura, l'image-akini, neɣ la photo-akini i d-newwi ɣef yiwen ukarti dagi n temdint n Tizi Uzzu, lkarti waqila Cotitex i s-qqaren, anda i d-heggan yiwen drapeau géant, drapeau géant akka t-id-tettwalim, ideg i s ara d-gen di tikli-akini dagi di temdint n Tizi Uzzu. Akken teẓram, aselway n tegduda iɛeddan yeddimisyuni, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, u ayakini yella-d ɛla ḥsab l'article 102 de la Constitution, tura, imi démissionner, ad xedmen la vacance du siège, neɣ la vacance du poste de président de la République. Ad nwali tura ar zdat d acu ara d-yeḍrun. Bla ccek, ayen akka d-iḍerrun, les manifestations akini, ad d-awint kra. Donc, d waki i nebɣa ad d-nawi asali amezwaru, ihi d tikli akini ara d-yilin azekka, daki di temdint n Tizi Uzzu. Asali wis sin, meɛta ad d-nuɣal ɣer timlilit akkin n ccna neɣ tajmilt ay yuɣalen i Malika Dumran azekka, azekka, slazekka, wass n ssebt, mačči azekka, slazekka di Cabaret Sauvage, ass n ssebt ɣef 8 n yiḍ, di temdint n Paris, Cabaret Sauvage, Parc de la Villette, Paris 75019. Donc, ma tebɣam ad terzum, aql-aɣ nxebber-iken-id belli d tagnit mi ara yuɣal tejmilt, mi ara tuɣal tejmilt i Malika Dumran, tanaẓurt-nneɣ, tanaẓurt tmurt n Leqbayel, i teẓram tesɛa un bon parcours artistique, elle mérite, voilà. Donc, asali imahat nniḍen, ma tebɣam ad d-nefk dakini di temdint n Tizi Uzzu, imahat waki ça peut les intéresser, les pharmacies de garde, wass n lǧemɛa yakini, la pharmacie Boutarfa Yasmine, Lozune Sud, Nouvelle Ville, la pharmacie Morsli Nora, cité 2000 logements, bâtiment 7, la pharmacie Talbi Nora, épouse Harchaoui, rue des Frères Slimani, pharmacie Djab Tahar, Timizar Novar, commune de Tizi Ouzou, pharmacie Mechiche Hassan, 13-14 rue Capitaine Si Abdallah, dagi di temdint n Tizi Uzzu, win yettqelliben les médicaments, donc, d tikini i les pharmacies de garde ara d-yilin ass n lǧemɛa yakini, azekka n wass n lǧemɛa, akken teẓram, ur xeddment ara akk les pharmacies n wass n lǧemɛa. Donc, ayakini, yeffeɣ-d s wudem unṣib di le site la direction de la santé n la wilaya n Tizi Uzzu. Donc, wi bɣan ad yettqellib neɣ ddwa, teẓram anta d les pharmacies, umbeɛd akka ciṭuḥ ad d-tuɣalem s la vidéo ar deffir, tzemrem ad d-tafem les images akini, le programme akini de garde, les pharmacies daki di temdint n Tizi Uzzu. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, d acu nniḍen, imahat, wakini, ma tebɣam les petites annonces nniḍen, mbeɛd ad nuɣal ɣur-sent. D acu kan, ma tebɣam tura ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, akken ad d-tawim les commentaires i tebɣam ɣef lḥala-yakini, ɣef leqdic n JSK, ɣef leqdic-nneɣ, ɣef leqdic akk i d-ittilin sya u sya. Yella yiwen ixeddem-d, ikeččem-d daymen, daymen tiswiɛin yettceggiɛ-iyi-d des messages. Bon, ur bɣiɣ ara ad blokiɣ ssid akini, ur ẓriɣ ara acu ɣef ixeddem akkagi. Netta déjà ur d-yettak ara isem-is, yettsini inconnu, inconnu, akka t-id-tettwalim i lforum akini. Ur s-teɛǧib ara ugerjum-iw, d acu i d-yetteffɣen deg-s, yeqqar-d: "Tu as une voix comme un camion Berliet." Lḥemdullah kan sɛiɣ la voix-akini, Ad ak-truḥ keččini la voix. Donc, voilà, Ɛmiruc Ayt Bacir yenna-d azul, ad s-iniɣ azul, Mass Ɛmiruc Ayt Bacir, la belle licorne, azul, ncallah tu vas me répondre. Ẓriɣ anwa i d-yenna akkagi. Naṣer Ayt Ɛmer, le parado tombe à bord, je reste de la place pour la JSK, ncallah. Umbeɛd Kassed Micheli yeffasi le message-ines. Umbeɛd Mehdi JSK yenna-d: اشتركوا في قناتي. Siyut ad tabunim ar la chaîne Mehdi JSK, balak yettawi-d wid netta leqdic icudden ɣer la JSK. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, mulac nekkini akka teẓram, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ya tessiwlem, ya ulac. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli l'émission akini, à partir uzekka, ma yebɣa Rebbi, ad tt-nerr ad d-tuɣal ɣef 6 tmeddit. 6 tmeddit daki ɣur-neɣ. 6 tmeddit ɣur-neɣ, lmeɛna-s ɣur-wen, i l'Europe surtout, i l'Europe ad tili ɣef 7 tmeddit. Acuɣef? Axaṭer akka ad tt-nxeddem ɣef 9 n yiḍ, 9 n yiḍ, lmeɛna-s tura akka à l'étranger, ladɣa di Fransa d wanda nniḍen, lmeɛna-s d 10 n yiḍ. Akini ur yessuɛed ara aṭas, surtout avec l'heure d'été akini i d-yellan, imdanen xeddmen, ad reyḥen. Donc, nwala d acu i yeffɣen fell-aneɣ, d acu i yeffɣen fell-awen, ad nxeddem tadwilt-nneɣ, ma yebɣa Rebbi, à partir uzekka ɣef 6 tmeddit. Ɣef 6 tmeddit, c'est-à-dire à 18 heures ɣur-neɣ, 19 heures ɣur-wen. Donc, ma tebɣam ad d-tuɣal, azekka ad xedmeɣ un message di la chaîne YouTube, akken ad d-iniɣ amek tadwilt-agi-nneɣ ad d-tuɣal ɣef 6 tmeddit ɣur-neɣ, ɣef 7 tmeddit di tama-agi, tama n lebḥer akkin, lmeɛna-s di Fransa, anda nniḍen, di Kanada, ur ẓriɣ ara, kul yiwen, mbeɛd il y a un décalage, mais l'horaire d'été tura yekcem di hna, di tama-nwen, ar tamayin, i wid yettɛicen berra, nekkni mazal-aɣ toujours l'horaire GMT, donc ɣef 6 tmeddit. Tadwilt ad tili, ihi, ma yebɣa Rebbi, ɣef 6 tmeddit, à partir uzekka, ma yebɣa Rebbi. S wakini, ihi, atan walaɣ ulac wi d-isawlen, ad rnuɣ akka waḥed n 5 dqayeq s lmusiqa n YouTube. Ma yella wi d-isawlen, mulac ad newwet ad nɛeddi ɣer wayen, ad wen-iniɣ qqimet i lehna. Donc, sya ar ad d-tessiwlem, ma yella wara d-issiwlen, ad nɛeddi ar, surfet-iyi, voilà, voilà. Ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi, ad wen-nessemḥes, ma yella tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen akka akk i d-newwi. Akka waqila teɛlam akkit, ula d nekki ɛyiɣ. Uqbel kan ad nemfaraq, ad s-iniɣ Mass Ḥsen, ḥbib-nneɣ, Ḥsen Ǧebbara, i s-id-yerran i l'inconnu, yenna-d: de toute façon, cette personne inconnue, ça se voit qu'il connaît pas ta valeur, c'est dommage pour lui, pour moi, c'est trop bas. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Ḥsen, tanemmirt-ik, terriḍ-as-id, ad t-id-yehdu Rebbi, d aya ara d-tini, ṣṣut-iw akka i iga. Asmi yiwen ubrid ttekkiɣ yiwet la chaîne n tilivizyu, xeddmeɣ-d yiwet n tedwilt, ẓriɣ ma tecfam fell-as, qqaren-as, ttuɣ Tamurt deg isallen, xedmeɣ-tt yiwet la chaîne n tilivizyu, bɣiɣ ad ten-ḥerǧeɣ akka, ḥebseɣ tura ur xeddmeɣ ara yid-sen. Aṭas i d-ttemlileɣ, qqaren-d tesɛiḍ une voix spéciale, nḥemmel-itt, yernu twezzneḍ lehdur-ik awal awal, netfaham d acu i d-teqqareḍ. Bon, tura l'inconnu, inconnu-yakini, iwala ṣṣut-iw am ṣṣut n Berlin. Iḍelli, yekteb-iyi-t-id dans un autre commentaire, yekteb-it-id, yenna-d ṣṣut-ik am win n traktur. Tura ilaq ad iyi-d-yessefhem, est-ce que traktur neɣ Berlin? Le camion Berlin. Ma yella d ayakini, madabiyya ad iyi-d-yini d acu i d ddwa-ines diɣen. Parce que mačči ara d-iniɣ kan lḥaǧa, umbeɛd ur tettkemmil ara. Mel-iyi-d amek ara sbeddleɣ ṣṣut-agi. Nekk iɛǧeb-iyi ṣṣut-iw, yeɛǧeb i wid iḥemmlen ṣṣut-iw, wid ur yeɛǧib ara, ad wten ad ɛeddin, d wagi ara d-iniɣ, d ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-itabaɛen akk tadwilt-agi-nni. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, s isallen nniḍen, d wayen nniḍen, wa nqeṣṣret, azekka ɣef 6 tmeddit, akken t-id-nniɣ, axaṭer tadwilt tura ad tuɣal ɣef 6 tmeddit. D wakini ihi i s ara fakeɣ, ad wen-iniɣ ar tufat.